Уӕ хорз нӕхцивекӕстӕ базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Йӕ лӕггӕдтӕ ирон аив дзырды ныхас, литературӕ ӕмӕ литературон ӕвзаджы рӕзты хъуыддаджы сты ӕгӕрон. Йӕ ӕнӕмӕлгӕ уацмыстӕ та алы ирон адӕймаджы зӕрдӕйы дӕр ныууагътой арф фӕд. Уымӕ гӕсгӕ йын йӕ райгуырӕн бон ӕгас Ирыстоны дӕр банысан кӕнынц уӕрӕхӕй. Афтӕ уыд Ацаз дӕр. Абон Къуайсайы цытджын ӕгъдауӕй байгом гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы цырт. Ацы нысаниуӕгджын боны цытӕн ардӕм ӕрцыд бирӕ уазджытӕ, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Ныббар мын, кӕд-иу дӕм мӕ зарӕг Кӕуӕгау фӕкӕса, миййаг. Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, Уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн Ирыстоны ахӕм адӕймаг нӕй, ацы ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ йӕ авторы чи нӕ зоны. Хетӕгкаты Къоста стыр фӕд ныууагъта Ирыстоны адӕмы зӕрдӕты. Ӕмӕ та йын абон дӕр радон хатт йӕ райгуырӕн боны ссардтой йӕ рухс ном. Абон Къуайсайы цытджын ӕгъдауӕй байгом кодтой гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы цырт. Ацы нысаниуӕгджын цауы тыххӕй ардӕм ӕрбацыд бирӕ адӕм. Скульпторы автор у Цӕгат Ирыстоны нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг Хайаты Ибрагим. Къуайсайы горӕтӕн та балӕвар кодта меценат, Дзӕуджыхъӕуы хӕст, фӕллой, ӕфсады ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг органты ветеранты советы хистӕр Лалыты Лев. Хасы хабар Хасы бюст нын лӕвӕрдта иу ӕртӕ размӕ дӕр, фӕлӕ хъыгагӕн хивӕд вӕрд не ссыдис. Гъер мӕнӕ 10 боны размӕ райдыдтам аразын мӕнӕ хасы хабӕрттӕ мӕнӕ къухы бафтыдис. Мӕ мӕ сфӕнды зӕгъын, Лалыты Лёва у ӕцӕг ирон лӕг. Ахӕм зындзинӕдтӕ бавзӕрста нӕ, мӕ ма канд йӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ ма йӕ алыварс цы адӕм ис, уыдонӕн дӕр тыхтӕ ссардта мӕ нымад агуры, мӕ сын ӕххуыс кӕны, мӕ ӕгъдау кӕны. Ноджыдӕр дын стыр бузныг Къуайсайы адӕмы номӕй. Дӕ сӕрӕн бирӕ. Ныр Къуайсайы центр ноджы тынгдӕр рафидыдта Къостайы цыртӕй. Адӕм цин кодтой, сӕ уарзон поэты бюст ныр Къуыдаргомы дӕр кӕй фӕзынд, ууыл. Ӕвзӕр боныгъӕд кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ бӕрӕгбон адарддӕр горӕты культурӕйы хӕдзары концертон залы. Къостайы цырт байгом кӕнынмӕ ӕрцыд бирӕ уазджытӕ, уыдон хсӕн нӕ республикӕйы культурӕйы министры хӕдивӕг Мамиты Гри. Къоста махӕн нӕ сӕрагъ у, нӕ фӕтӕг, нӕ сырд-зӕгъӕн. Сырд-зӕгъӕн та у зонды сырд-зӕгъӕн, нывгӕнджытӕн сӕ сырд-зӕгъӕн, фысджытӕн сӕ сырд-зӕгъӕн. Мӕн ма афтӕ кӕсы, мах иуылдӕр Къостайы ӕмзӕвгӕтыл схъомыл стӕм. Чи нӕ зоны Гино-Гино Гис, чи нӕ зоны Магусайы ӕмзӕвгӕ нӕ бирӕ афтӕ иуылдӕр сӕ зыдтам, ӕмӕ мӕ афтӕ кӕсы, мӕ ном кӕстӕртӕ бадынч, мӕнӕй кӕстӕрдӕртӕ чи сты. Мӕ уыдон дӕр ӕнчгӕ Къостайы ӕмзӕвгӕтӕ хъомыл кӕнынч ӕмӕ сын сты урок. Къостайы тыххӕй абон ноджыдӕр загъдӕуӕд бирӕ хорз ныхӕстӕ. Кӕстӕртӕ йын кастысты йе мдзӕвгӕтӕ, уазджытӕ та йын дзырдтой йе сфӕлдыстад ӕмӕ цардвӕндагыл. Гениалон поэтыл абон цы хӕс 163 азы. Ирыстоны алы районты дӕр ацы бон банысан кодтой уӕрӕхӕй. Бязырты Стелла Куыдзеты Азӕмӕт Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Йе мдзӕвгӕты абоны онг дӕр ӕнкъардӕуы дуджы комулӕфт. Банысан ӕрцыд ирон литературӕйы гени райгуырӕн боны цытӕн национ библиотекӕйы цы изӕр ауагъдӕуыд, уым. Хетӕгкаты Къостайы тыххӕй бацӕттӕгонд ӕрцыдысты докладтӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕй бирӕтӕ бакастысты поэтыл сӕхи фыст уацмыстӕ дӕр. Мысӕн изӕры хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Анахарсисы номыл национ библиотекӕйы ауагъдӕуыд гениалон ирон поэт Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстадон литературон изӕр. Библиотекӕйы фойейы поэты гуырӕн бонмӕ бацӕттӕгонд ӕрцыд тематикон къуым. Библиотекӕйы кусджытӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ поэты цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй. Къоста фыццаг ахуыр райдыдта Нары райдианы скъолайы. Уый фӕстӕ бацыд Дзӕуджыхъӕуы реалон скъоламӕ. 1770 азы хӕхбӕсты мӕгуыр фӕллойгӕнӕг адӕмӕн нӕ фаг кодта зӕхх, ӕмӕ хуыздӕр цардагур алыгъдысты Кубаны областмӕ. Леуан дӕр уыд фыццаг ралисджытӕй сӕ иу. Сарӕзтой дзы хъӕу Лабӕ. Фӕстӕдӕр Къоста ахуыр райдыдта Ставрополь гимназы. Поэты ӕмдзӕвгӕтӕ бакастысты горӕт Цхинвалы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Фӕллой ӕмӕ мӕгуырдзинад мах зонӕм. Цу, фӕсмон, нӕ фӕндаг ног у, дард. Ӕри дӕ къух ӕмӕ дӕ цӕссыгимӕ ӕрбайрох кӕн дӕ рагон ивгъуыд цард. Коммӕгӕсы ма цӕф, мастӕн ӕрхӕсдзӕн, Хивӕндмӕ дӕ уайдзӕф худӕгау кӕсдзӕн. Бирӕгъмӕ та раджы арс кӕмдӕр хӕцыд, Дзуры йын, дӕ руаджы фесӕфтис нӕ цыд. Кӕй чызг уыл ыскӕндзӕн зӕрдӕхалӕн хъарӕг, Кӕй кӕуынӕй риздзӕн къӕдзӕх, Кӕй фӕндыр ысцӕгъддзӕн мӕ иунӕджы зарӕг, Чи уадздзӕн мӕ дугъы йӕ бӕх. Къоста нывгӕнӕджы тыххӕй та радзырдта библиотекӕйы методист Харебаты Галина. Уый йӕ раныхасы банысан кодта, Хетӕгкаты Къоста иу рӕстӕджы кӕй куыста декораторӕй Санкт-Петербургы опереттӕ театры. Уыд сӕрибар нывгӕнӕг. Аннӕимӕ-иу ныхас кодтой адӕмӕн сӕ цард куыд фӕхуыздӕр кӕной, цы руаджы фӕхуыздӕр кӕной. Гущин мысинӕгты фыста, зӕгъгӕ, адӕм йӕ мысинӕгты зӕгъы, йӕ цӕрӕнуат бынтон къуындӕг уыд Къостайӕн дзаумӕттӕй хӕрзмӕгуыр. Къостайыл ныффыстӕуыд ӕнӕнымӕц поэтикон уацмыстӕ. Изӕры хайадисджытӕ бакастысты поэтыл фыст сӕхи уацмыстӕ. Уазӕгӕй нӕ зӕххӕй хаст уыд уый дӕр, фӕлӕ-иу нӕ фӕтарст, тыхтӕ йӕм уыд фаг. Нӕ ихсыд йӕ систӕр, фыста, фӕфыста, нӕ аууӕрста дарыл йӕ ныхын къуырдта. Куыд сыгъд дӕ зӕрдӕ адӕмы хъысмӕтыл, Дунейыл хъуыстис додой хъарӕг, хъӕр. Ирыстонӕн йӕ хуссарыл, цӕгатыл Нывонд дӕттай дӕ цард, дӕ уд, дӕ сӕр. Национ музейы директор Зассеты Мираб банысан кодта Къостайы генийы аивады алкӕцы фадыджы дӕр, уый бӕрзонддӕр кӕй лӕууы ӕндӕр зындгонд гоймӕгтӕй. Къостайы хуызӕн гуырдтӕ стӕм вӕййӕм, стӕм. Ууыл дзурӕг у уый, ӕмӕ йе мдзӕвгӕтӕ 100 ӕвзагӕй фылдӕр ӕвзагмӕ сты тӕлмац. Къоста он планетарного масштаба на самом деле. Ӕмӕ махӕн у нӕ хӕс, цӕмӕй йын йе сфӕлдыстад дӕр зонӕм. Къостайы сфӕлдыстады иу хай фыст ӕрцыд сывӕллӕттӕн. Гимнази Альбионы сывӕллӕтты къорд бахъӕлдзӕг кодтой изӕры уазджыты зӕрдӕтӕ Къостайы уацмыстӕ худӕг хуызы сыххӕстгӕнгӕ. Стыр ӕмӕ райгонд сюрприз литературон изӕры уазджытӕн ссис Галаты Барисы номыл паддзахадон ансамбль Симды лӕгты хоры сыххӕстгонд зарджытӕ. Уыдон сыххӕст кодтой поэты ӕмдзӕвгӕтӕ Хъуыбады ӕмӕ акапеллӕйы та Дудуй. Президенты уынаффӕгӕнӕг Пухаты Эрик паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕмӕ йӕхи номӕй загъта бузныджы ныхӕстӕ организатортӕн ӕмӕ ӕвзонг хайадисджытӕн. Стыр бузныг мӕ фӕнды мӕнӕ сывӕллӕттӕн зӕгъын. Сымах стут Ирыстонӕн йӕ фидӕн. Мӕ хъомыл хъуамӕ кӕнат нӕ фыдӕлты ӕгъдауыл, нӕ фыдӕлты мӕнӕ Къостайы ныхӕстыл. Кӕд кӕцыдӕртӕ абон сты тынг ахсджиаг. Ныры рӕстӕджы, ныры дугы. Мӕ мӕ фӕнды ахуыргӕнджытӕн дӕр бузныг зӕгъын, чи уӕ бацӕттӕ кодта, уыдонӕн. Национ библиотекӕйы директор Гуыцмӕзты Инна бузныг загъта литературон изӕры хайадисджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд ӕмӕ Къостайы дугӕй рацыд бирӕ рӕстӕг, уӕддӕр йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ йӕ дзырдтӕ не хсӕнады абон дӕр сты актуалон. 163 азы размӕ гуыргӕ ракодта ӕмӕ иу ӕнусмӕ ӕрдӕгы размӕ цыдӕриддӕр фыста, уыдон абон дӕр нӕма актуалон сты. Хъыгагӕн нын цыдӕриддӕр бафӕдзӕхста. Уыдонӕй абон нӕма ницы сыххӕст кодтам. Загъта, зӕгъгӕ, кӕрӕдзи уырзгӕ сӕрут ирӕттӕ нӕ нын ӕнтысы. Загъта, тыхгӕнӕг хӕддзуйау дӕр макуы скӕн, нӕ нын бантыстис. Бирӕ стӕртӕ мын загъта. Мӕ йӕ кӕсыдӕр ныхӕстӕ нӕ, йӕ алы дамгъӕ дӕр, йӕ алы тӕпп дӕр абон нӕма у актуалон, хъыгагӕн. Ӕвӕццӕгӕн, цалынмӕ ирон адӕймаг сӕра зӕххыл, кӕд ма 100 азы фӕстӕ исчи нӕ кӕстӕртӕй, нӕ фӕлтӕртӕй исчи иронау жура, фысса кӕнӕ зара, уӕддӕр нӕма Къоста актуалон уыдзӕнис. Литературон изӕры хайадисджытӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты чысыл лӕвӕрттӕ ӕмӕ бузныджы гӕххӕттытӕй. Тыбылты Эльвира, Куыдзыттаты Сӕрмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Ӕрдзырдтой йын йӕ цардвӕндаг ӕмӕ сфӕлдыстадон архайдыл, бакастысты йын йӕ уацмыстӕ, равдыстой чысыл спектакльтӕ. Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бонмӕ сӕхи хорз бацӕттӕ кодтой фыццаг астӕуккаг скъолайы дӕр. Мысӕн изӕры хайадисджытӕ банысан кодтой, поэт йӕ фӕстаг сулӕфты онг йӕ уд нывондӕн кӕй хъардта йӕ раттӕг адӕмӕн. Абон куыд Ирыстон, афтӕ уымӕ ӕддейӕ дӕр нысан кӕнынц гениалон ирон поэт ӕмӕ революцион демократ-интернационалист, мӕгуыр хӕххон адӕмы барты сӕрыл тохгӕнӕг Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы райгуырӕн бон. Ацы зынгӕ бон уӕрӕх банысан кодтой нӕ горӕты фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы дӕр. Царды леуӕнгтӕ фӕхаста, топ зӕгъгӕ, пуртийау зыввыд фӕласта, лӕг ныххӕра хи. Сабитӕ ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ Къостайы сфӕлдыстад зонынӕй, дзырдтой поэты царды тыххӕй, сидзӕрмӕ ӕвӕгӕсӕгӕй куыд рахъомыл, йӕ царды цы стыр зынтӕ ӕмӕ мӕгуырдзинӕдтӕ бавзӕрста, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, уымӕн йӕ адӕммӕ уыд стыр уарзондзинад, йӕ фӕстаг сулӕфты онг йӕ уд нывондӕн хъардта йӕ раттӕг адӕмӕн. Ахуырдзаутӕ равдыстой чысыл спектакль поэты фыст уацмыстӕм гӕсгӕ. Кӕндзынӕн дын мӕ зарӕг, искуы кӕд ысуис ма мӕ дарӕг, урс уӕрыкк дын о мӕ бон. Къостайы райгуырӕн бон нӕ адӕмӕн у иууыл уарзондӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Нӕ йӕ рох кӕнӕм ӕмӕ йӕ ӕрвылаз дӕр банысан кӕнӕм уӕрӕхӕй. Ӕмӕ та ныр дӕр цытджын поэты бӕрӕгбон барӕсугъд кодта Симд. Скъолайы директор Гобозты Русудан бузныджы ныхӕстӕ загъта ахуырдзаутӕн, педагогтӕн ӕмӕ ныййарджытӕн бӕрӕгбоны сӕ хайад райсты тыххӕй. Абон Ирыстоны нӕ, фӕлӕ гӕззӕххы къорийыл чидӕриддӕр Къостайы поэзиимӕ зонгӕ у, чидӕриддӕр зоны Къостайы куыд публицист, куыд драматург, куыд нывгӕнӕг, афтӕ алчидӕр ын абон кӕны кад. Иу къуыри дӕргъы не скъолайы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр кълӕсты ауагътой мадзӕлттӕ. Ӕмӕ ӕз сӕрыстыр дӕн сывӕллӕттӕ ахуыргӕнджытӕй ӕмӕ сымахӕй. Ацы бон афтӕ райдзаст ӕмӕ рӕсугъд кӕй сбанысан кодтам, ӕви тыххӕй. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ бӕрӕгбоны хайад кӕй райстой Уӕрӕсейы ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджыты сывӕллӕттӕ дӕр. Уыдон дӕр иннӕтимӕ кафыдысты, зарыдысты ӕмӕ кастысты Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Джиоты Оксана Куцтаида, телекомпани «Ир» информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 16 октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй фтӕ ӕхсӕв 13 градусы. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр уын мӕ царды уадзӕд хорз хабӕрттӕ фӕтӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ.